Cjapitul 9. Seconde part di Zacarie. La gnove tiere prometude. Sentence. La paraule dal Signôr e je inte tiere di Cadrac, e Damasc e je la sô cjase. Propit la lûs dai voi di Aram e je la dal Signôr, come dutis lis tribus di Israel. E cussì en cjamât a confin, insiemi cun Tir e cun Sidon, za che e je cussì savie. Tir e à fate une fuartece, e à ingrumât l'arint tant che il pulvint, e l'aur tant che il paltant des placis. Ve, il Signôr le paronarà. La sô fuartece si sprofondarà tal mâr, e jê e sarà fiscade dal fûc. Ascalon e viodarà e e sarà plene di pôre. Gaze si stuarçarà pal grant dolôr, e ancje Ecron, parcè che va in fum la sô sperance. Al scomparissirà il re di Gaze. Ascalon e restarà cence int, e une rasate bastarde si sistemarà in Asdod. O fruçarai l'arogance dal Filisteo, i gjevarai il sanc di bocje, e lis sôs porcariis di jenfri i siei dincj. Ancje lui al sarà un rest pal nestri Diu, e come une famee in Judee. Ecron e sarà a pâr dal Jebuseo. Mi camparai dongje de mê cjase, tant che une vuelte, e nol passarà plui par li il fruçadôr, parcè cumò o ai viodude la sô miserie. Il Messie re, just e vitoriôs. Gjolt une vore, fie di Sion, scriule, fie di Gjerusalem. Ve, che il to re al va li di te. Al è just e vitoriôs, al è sclet e al va montât suntun mus, sul bugjerì di une muse. Al fasarà sparî i cjars di Efraim e i cjavai di Gjerusalem. L'arc di vuere al vignarà crevât, e ur contarà la pâs ai forescj. La sô paronance e sarà di un mâr e di chel altri, dal flum fin ai confins de tiere. Liberazion e vitorie. E tu, pal sanc de tô aleance, o gjovarai fûr di fuesse i tiei presonîrs. A tornaran di te, fie di Sion, i presonîrs vuardâts pe sperance. Lui dîs a fuart: propit vuê ti darai une pae dopleade. Propit o strenç Jude come gno arc, e come frece o dopri Efraim. O puarti in alt i tiei fîs, Sion, cuintri dai tiei fîs, Grecie. O fasarai di te une spade par int di valôr. Il Signôr si presentarà sore di lôr, e la sô frece e rivarà come il folc. Il Signôr al sunarà la trombe, al vignarà indenant sui burlats dal misdì. Il Signôr ur fasarà di scût, a glotaran e a metaran sot dai pîts i fîs di fionde. A bevaran il lôr sanc come che al fos vin, si jemplaran parie come i cuars dal altâr. Il Signôr, lôr Diu, ju salvarà, come in chê dì, come trop dal so popul, come i brilants di une zoie, a sflandoraran su la sô tiere. Ce tant ben che al è e ce belece, il forment e il most a tornin a florî.